Biamano mwasaketu kiliforenga so kwarigania roboti uruo ase obwagara sense muyende omomenyi bwe gwadi ya township imiyo muchie Nyamira oyure bwigonega ngayo kurigo borai Charles Bundi muchibi ni goasokirie na kuborie county ya Nyamira egore Chinyomba choba chenu etitisie kirego chia saba menyi na bwigo chiria chigoire chibebosa muchibi nigo aichanerie ogotatoka Chinyomba chia kibarasa magacha manene county egentago tebanga yakoretera county ya Nyamira obosoku bonene muchibi nigo ekerekyo asabiro borai Obogabara bwe county ya Nyamira boligererie abasubati ase ebirugo by'oburai. Inje ngoro kubundi omuchibi kurwa township nyabitema ate. Wombwa tamangana atatansumbwa tese county yeito. County esesemiri na Nyasaye kubwa chi county chons. One inaki employee montori kire akogenda chicho chingia kubwa omuntu murigete. For example, ekero oto kukwani gavana yaito ama na ba MCA baito gaigese headquarters county headquarters tori konyora cho onyo goko konyora gokonyigura abangina baito barari bagotire bakogenda kibara nyore mara gatano ose mara ikomirituko 10 times 10 ingwa na 100 abangina babaito na abanyibiasara nechibiasa barosia abaishimiwa baito chicho chetu tikachebe furi pipi ase county engima umuntu naboli ngani ngo chisibia oriyo osibia chiaba ba MCA necho mweshimiwa wetu nyalibo achisibi balikwe evento kende. It is very shameful karo wote ase jobs chetu che county toko nyara no nyore tissue yone cho ko nyoro siekeire tiga chijo cheito chiborwe egekogera kuna bono nse gotebio mwaka nyalibo injutora agere buone nyabite maate erinde manyokorwa karo twaragira ntebio mwaka nyaro tiesingo genda kibara ngosa bajisiringi 10 obuno bosoku tiga chijo cheito chiborugui hawe nabu mane chicho mbarane ya mongoraga nyabite choteyo iga eyero goikwakane egento kende gese devolution yansa na basacha boka bakobere ese top post egabana na debut kigango tutware gender sensitivity kuna bono 2027 omuntu ogurugunga no muhajo goborio bogabana debut yaye ebomongina egarabangina na obatulinde na obatukineti onye no mongina okoborio bogabana tiya debut yaye ebe umusaja so that we have gender equality.